Yɛ aboafo a asɔ yɛn asene sɛ yɛmfa program fɛfɛɛfɛ yi mmrɛ wɔ, ɛyɛ upfrica.co.uk. UPFRICA. Ɛyɛ online business a wɔn bae sɛ wɔn ba abɛboa adwadifoɔ. Ae, nneɛma bi a wotɔn biara, wo qualify. Bɔ mmɔden akɔ wɔn website hɔ, www.upfrica.co.uk. Nkyerɛkyerɛmu biara no, wobɛnya afiri hɔ. Enterprise Life is proud to introduce Akwantupa, a policy designed for Ghanaians living abroad to ease the burden associated with planning and paying for funeral rites for family members in Ghana. When a loved one passes away, the planning and costs associated with burial can make a terrible event even worse. Akwantupa is here to ease the stress, keeping the pain and expenses to the barest minimum. Choose any of our five benefit plans and receive a cash payout up to $10,000 in as little as 3 days after the passing of a family member. Add the repatriation package, which allows the mortal remains of the policyholder and family members to be transported back home to Ghana upon their demise. You can also choose a service from Transitions, our funeral services subsidiary, at a discounted amount for the opportunity to celebrate the life of your loved one in dignity. For more information and to sign up, visit akwantupa.com. Enterprise, your advantage. Wɔdamɔ shi. Hɛlɛmɔ kɛ hewalɛ. Nii Bɔta Agbogah. Agbogah damɔ shi. Damɔ biɛ nɛɛ diɛŋtsɛ kɛ hewalɛ. Yoo, midamɔ shi, mi jaasetsɛ, mi jaasetsɛ. Wɔkɛtee wulu. Mikɛɛ ŋmɛnɛ. Nuumo Ati. Akɛ, wɔkane be. Wɔkɛ nyɛ wo tsu. Wɔkɛ nyɛ wo tsu mli. Ni nyɛ, kɛ wɔtao nyɛ, nyɛŋa amɛ kɛ ato shi naa sɛɛ. Dabi. Shi mikɛɛ ŋmɛnɛ. Tao na wɔkata, wɔkata. Kale, kale, kale. Kɛ fini wa ma. Kale wa, kale wa. Fi shia nɛɛ ni ji gbɔmɔ nɔ nɛɛ. Naa tsɛ bo. Okɛɛ oya tɔ̃ loo ba, naa bo ni mɛni ta. Agbogah, bo damɔ shi. Agbogah diɛŋtsɛ biɛ. Abankane diɛŋtsɛ. Abankane diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ biɛ. Bo damɔ shi. Damɔ biɛ waa. Abankane, bo damɔ shi. Damɔ biɛ, damɔ shi. Mikɛɛ ŋmɛnɛ. Damɔ shi. Ŋmɛnɛ mikɛɛ o, akɛ bo. Odamɔ Abankane naa. Moŋ, kɛ otee jɛi, no osɛɛ, akɛ tɛɛ ba yɛ nu wa, wɔkɛɛ o, amɛye jɛmɛ miiba, mida bo ni mɛni ta. Agbogah, bo damɔ shi. Agbogah damɔ biɛ nɛɛ. Mikɛɛ ŋmɛnɛ hu eko wa kɛ. Damɔ biɛ waa. Kɛ fini wa ma. Kɛ tɔ nsu, atɛ aba mɔ nɛ. Edɔ eko nɛ, ebɛ eko ni atsɛ bo. Okɛ bo ole mli eko, obɛ mli, na bo ni mɛni ta. Wa dan. Kane! Asi! Nii Bɔkete wulu yɛ jɛi. Asi! Nii Bɔkete ewulu yɛ jɛi. Miidamɔ shi. Nii Bɔkete wulu yɛ jɛmɛ. Miidamɔ shi. Nii Bɔkete wulu yɛ. Mi, Nii Agbo Ga damɔ hiɛ. Ni mikɛɛ bo kita bianɛ. Akɛ shi kɛji otaoɔ mi. Nungua fɛɛ ni eba, efi. Ni otaoɔ mi. Akɛ Nii Bɔkete Agbo Ga damɔ hiɛ. Ni ona mi, aloo otsu ni atsɛ mi kɛba. Ni ona. Ni mifo sɛɛ ni mikwɛ, mina bo ni mɛni ta. Kale, kale. Oya, oya. Nii Bɔkete wulu yɛ jɛi. Nii Bɔkete wulu yɛ jɛi. Nii Bɔkete wulu yɛ jɛmɛ. Nii Bɔkete wulu yɛ jɛi. Kɛji mikɛɛ bo kita akɛ. Nii Bɔkete wulu, mikɛɛ bo kita akɛ shi. Kɛji Nungua fɛɛ ete shi, ni akɛ ato mi yɛ Abuankani, aloo ato mi yɛ Oyibi, ni ana mi, ni otsɛ mi, ni mitsɔ sɛɛ obu lɛ, mikɛɛ bo kita yɛ biɛ. Mi Nii Bɔkete Agbo Ga, mitsɛ bo nii nɛɛ, Nii Jaase. Mikɛɛ bo kita akɛ, kɛji otswa, aloo otsu, ni abatsɛ mi, Nii Jaase, Jeŋ shia fɛɛ tsu. Ni aba. Ni le shɔ ni. Oya. Oya. Mijɛ tɛ bo damɔ shi. Ole, mɛi tsɔli wɔ nyɛ fɛɛ. Wɔle kɛ ni etsɛ bɛ kpanshi. Kɛ nyɛ ni mɛi fɛɛ. Mikɛɛ ŋmɛnɛ, akɛ Lawani. Ta mli akɛ wɛwɛ. Akɛ oye maŋtsɛ, ni obaadrɔ, obaawo suit, ni obaawo, omale kwraa, oyɛ ta mli. Wɔhiɛ ahiɛ wolo. Lawani bo damɔ shi. Mikɛɛ ŋmɛnɛ. Akɛ kɛ mɔ efi yɛ ŋshɔ yi, kɛ koo yi. Ni atsɛ bo, okɛɛ oo, nyɛkita miba, ni bo ni mɛni ta. Lawani, Nii Bɔkete Lawani bo damɔ shi. Bo damɔ shi yɛ. Mikɛɛ ŋmɛnɛ. Akɛ mɔ. Kɛ efi, kɛ ta nsu. Loo efi yɛ Oyibi, loo Dodowa ni atsɛ bo, okɛɛ oo, jɛjɛ ŋgbɔ jɛ. Ni atsɛ bo, ni ana bo, ni bo ni mɛni ta. Lawani. Yɛ biɛ, bo damɔ shi. Damɔ biɛ. Mikɛɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Akɛ ni kɛ ta nsu ta. Atɛ aba mɔ nɛɛ. Shi kɛ atsɔ oye maŋtsɛ akɛ maŋtsɛ bu ji wolo kɛ tɛ ba oba mi omale kwraa. Wɔkɛɛ bo. Akɛ kɛ ato bo. Afee kpee, ni ato, ni bo ni mɛni ta. Jeŋ Bɔkete wulu yɛ jɛi lo? Jeŋ Bɔkete wulu yɛ jɛi lo? Mikɛɛ bo ŋmɛnɛ. Akɛ mi Nii Ɔdibaayɛ. Lawani. Mikɛɛ bo ŋmɛnɛ akɛ. Kɛ ta fi, kɛ ta je. Yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Kooyigbɛ. Kɛ ŋshɔyigbɛ. Kɛ anai kɛ boka fɛɛ. Nyɛfɔ nyɛ, nyɛtsɛ mi. Tsɔ sɛɛ wo. Jeŋ Jaase yɛ jɛi lo? Nii Bɔkete wulu yɛ jɛi lo? Mikɛɛ bo eko ni ji enyɔ nɔ. Kɛ efi yɛ Nungua maŋ nɛɛ mli. Akrowa, Nungua akrowa fɛɛ, kpokpaa nɔ fɛɛ. Nyɛfɔ nyɛ, nyɛtsɛ mi. Tsɔ sɛɛ wo nyɛ. Nii Bɔkete yɛ jɛi lo? Nii Bɔkete yɛ jɛi lo eko? Mikɛɛ bo nɔ ni ji etɛ nɔ. Lawani, damɔ biɛ. Mi Ɔdibaayɛ. Kɛ kalɔ. Kɛ nyɛtsɛ mi Ɔdibaayɛ. Yɛ he fɛɛ ni eji Nungua shikpɔŋ nɔ. Ni tsɔ sɛɛ wo nyɛ. Ni nyɛ ni mɛni. Asafoatsɛ, Abuya Kaka yɛ jɛi. Asafoatsɛ Kaka yɛ jɛi. Ni agbe ba bɔ ni, kɛ bo kita kɛ. Nungua fɛɛ, aloo ni jeŋ fɛɛ, kɛji akɛ atsɛ mi, efi ni atsɛ mi, ni nyɛba, ni nyɛna mi, ni nyɛkɛ shi, nyɛkɛ shi naa, ni kɛ bɛ jɛ, ni kɛ shi ni ba gbɛ ni kɛ, ah, dabi nyɛgbɛ sama. Ni bo ni male. Asafoatsɛ Abuya Kaka yɛ jɛi. Asafoatsɛ Abuya Kaka yɛ jɛi. Asafoatsɛ Abuya Kaka yɛ jɛi. Mikɛɛ bo akɛ, kɛji efi Shɔ ni mi, ni sɛɛ gbi ni mi, atsɛ mi ni, kusɛ ŋkwɛ, ŋkwɛ sɛɛ, bɛ. Asafoatsɛ Abu yɛ kɛkɛ yɛ jɛi. Asafoatsɛ Abu yɛ kɛkɛ yɛ jɛi. Miikpa bo ni ji shi etɛ nɔ akɛ, kɛ efee Nungua fɛɛ, ni efee Oyibi hu, ni Agbogla maŋ fɛɛ, ni ji Abuankani fɛɛ, no fɔŋ ni no tsɛ mi, ni bo ni mi ni ta. Asafoatsɛ Ajɔɔ Lobɔte. Ole nibii amli ni kɛ bo tsɔmɔ. Ni kɛ bo akɛ bo, mibato bo. Mito bo. Miyamɔ bo. Ni obaagbɔjɔ ohe. Shi yamɔ bo ni obaye maŋtsɛ. Koni ŋɔɔmɔ ni yɔɔ jɛmɛ, ni egba ba sa shi yɛ Nungua fɛɛ. Aso kɛ ole nɔ ko ba maŋ nɛɛ mli, ni atsu mi akɛ matsɛ bo, mina bo, na bo ni mɛi. Ni bo, ojɛ lo. Ni Asafoatsɛ Ajɔɔ Lobɔte, Sakumɔ fɛɛ sɔ. Mikɛɛ bo akɛ, joo efɔɔ lɛ naa. Mɛni, okɛ damɔ shi nɛɛ. Shi, feemɔ eka. Kɛ eka be sɛɛ, ni ato bo naa, na bo, na bo ni mɛni ta. Ni bo, ojɛ lo. Bo eshi. Bu onukpai. Nɔ fɛɛ nɔ ni baaba maŋ mli, ni atsɛ bo lɛ. Yoo, oya. Wɔ bɔ ni mi, man of the match, mifeɔ. Feemɔ nakai pɛpɛɛpɛ. Kɛ be sɛɛ, ni nɔ ko ta wa, ni ato bo naa, na bo, na bo ni mɛni ta. Baale, ebu nɔ, baale. Sakumɔ nɔ Asafoatsɛ jɛ lo. Sakumɔ nɔ Asafoatsɛ jɛ lo. Ŋmɛnɛ Jufɔ, Niimɛi a-Jufɔ kɛ Naamɛi a-Jufɔ. Miikpa bo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ akɛ, mina bo ni otsɛ mi, ni ogbala mi, ni okɛ mi tsɔmɔ nibii anɔ. Ni ŋmɛnɛ ji ŋmɛnɛ nɔ, madamɔ ohiɛ yɛ biɛ. Miikpa bo akɛ, be ko be ko bɛ, mɔ ko baajɛ jeŋ oshia, kɛ jeŋ omuu fɛɛ, ni abaafã, ni abaatsɛ mi, ni matsɔ sɛɛ. Sakumɔ nɔ maŋtsɛ, Sakumɔ nɔ Asafoatsɛ jɛ lo. Sakumɔ nɔ Asafoatsɛ jɛ lo. Miikpa bo ni je akɛ, kɛ fɛɛ, Nungua fɛɛ he, kɛ kpokpaa nɔ fɛɛ, kɛ onukpai ni yɔɔ Nungua maŋ nɛɛ fɛɛ ni ji jeŋ fɛɛ, ni ababɔ sane po ha nyɛ, ni mifee nɔ ko po. Nyɛtsɛ mi nyɛkɛ mi awie, ni mitsɔ sɛɛ nyɛ naa nyɛ. Sakumɔ nɔ Asafoatsɛ jɛ ko lo. Miikpa bo ekoŋŋ ni ji etɛ akɛ, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko bɛ ni baajɛ jeŋ obiashi, nɔ onukpa ko baawie jeŋ oshia, ni maku gbɔ nɔ, mawo nakai onukpa lɛ, ni mɛni ni. Ni Franco Abalo Bolo. Atsɛ bo leebi, atsɛ bo shwane, atsɛ bo gbɛkɛ, atsɛ bo nyɔɔŋ, yoo kuokwɛ, kɛha maŋ, Nungua kɛ Oyibi fɛɛ, na mo ni mɛni. Due! Ofee lɛ, ofee lɛ, ofee lɛ. Akɛ Katamanso, ni bɛ kɛ Oyibi, ni Taba, ni Gamɛi damɔ shi akɛ hii. Kɛ nakai be shɛ, ni Nungua maŋ tsu akɛ atsɛ bo, Oyibi maŋ tsu akɛ atsɛ bo. Yoo kuokwɛ, wɔnine shɔ nɔ. Bɛ maŋ kɛ bo yɛ ko. Ni Abuakani yɛ jɛi. Abuakani yɛ biɛ nɛɛ. Ni Abuakani yɛ jɛi. Abuakani damɔ ohiɛ waa. Jamɔ sɛɛ, jamɔ shɔ. Kɛ nakai be shɛ, wɔna bo yɛ sɛɛ naa. Ni nyɛ be shɛ yɛ maŋ ja nɔ. No Tofoi. No kɛ shi Nungua Maŋkralo. Nii Maŋkralo yɛ jɛi. Nii Maŋkralo, odamɔ ohiɛ lo? Agbo Gra nɛ. Mikɛɛ bo akɛ, mikɛɛ bo akɛ, kɛji Nungua efi yɛ Nungua fɛɛ, Ga-Dangme diɛŋtsɛ no taoɔ mi. Ni ŋkuŋkue. Nɔ ni ba yɛ. Klɛŋklɛŋ miikã mɔ kita akɛ Nungua Maŋkralo. Nɔ maŋ fɛɛ naa. Wɔkɛ he bo awa awa tu kɛba lɛ kɛ wɔkpe nɛɛ. Eshi ba pɛ. Kɛ hiɛ nɔ, hiɛ shikamɔ. Kɛ mɔ bulɛ. Kɛha hiɛmɛiji. Kɛ tsɛmɛi ni damɔ shi ni akɛ fee. Nɔ kɛha. Jeee ni kɛ atao bo lɛ, ni nɛ shɔ nɔ. Kɛ suɔmɔ. Akɛ kɛ leebi jio, gbɛkɛ jio, shwane jio, nyɔɔŋteŋ jio, hunutso jio, kɛjɛ wuoyi, kɛtee kooyi, moka, kɛ naa, kɛ Nungua maŋ tɔ bo. Ni wɔnɛ shɔ nɔ, ni mɔ ni mɛ nɛ ta. Nii Lawani, oyɛ jɛmɛ. Nii Lawani yɛ jɛmɛ. Gbɔna, gbɔna no wie. Mina bo Katamanso. Mina bo Anua. Ni Gamɛi damɔ shi akɛ, ni wɔtsɔɔ akɛ shi, kɛ ta ba, wɔle bɔ ni awo lɛ aha. Kɛ ta be shɛ, ni maŋ fɛɛ tɔ bo. No fo, ni agbala bo, no ba, okɛɛ obɛ yɛ ni akɛ bo tu yɛ jɛmɛ ni mɔ naa no ba. Nii Lawani yɛ jɛi. Naagbee kitakamɔ ni kɛha. Akɛ mina bo, Kweku Odi Aku. Kweku Odi Aku. Kweku Odi Aku gbi. Kɛ nakai be shɛ, odamɔ shi akɛ nu. Ni okɛfã sɛɛ. Bɛ Kweku Odi Aku kɛ bo yɛ. Nii Maŋkralo yɛ jɛi lo? Nungua fɛɛ Maŋkralo yɛ jɛi lo? Miikã mɔ lɛ Jufɔ nɛɛ. Akɛ, kama ni okama nɛɛ, maye fɛɛ nɔ. Ni mikɛ hiɛ baafɔ fɛɛ nɔ. Mabu onukpa fɛɛ onukpa yɛ maŋ nɛɛ mli. Kɛ mitsɔ sɛɛ wɔnyɛ ni mibu mɔ ko, ni mɛni. Nii Maŋkralo yɛ jɛmɛ ekoŋŋ lo? Miikã bo nɔ ni ji enyɔ. Akɛ, ikuŋkuu wɔ onukpa ko yɛ maŋ nɛɛ mli ta. Maba shi ma onukpa fɛɛ onukpa yɛ maŋ nɛɛ. Be ko be ko pɛ ni abaatsɛ mi ni makuŋkuu maŋ nɛɛ. Nii Maŋkralo yɛ jɛmɛ ekoŋŋ lo? Miikã bo nɔ ni ji etɛ. Akɛ, bulɛ ni ji shi ba, bulɛ kɛ tsɛ bo wɛ. Kɛbaha nyɛ daa kɛ daa, kɛ gbi fɛɛ gbi, kɛ nyɔŋ fɛɛ nyɔŋ, yɛ be fɛɛ be nyɛbaatsɛ mi yɛ. Tsɔ sɛɛ ha ni bo. Ayekoo. Wɔkɛ bo ta sɛɛ nɔ, ni okɛ bulɛ aha. Majiaŋtsɛmɛi ni naa ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Majianyɛmɛi ni naa ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Wɔwa wɔyei kɛ wɔwa wɔhii. Wulɔmɛi hu ni naa ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ maŋbii bluublu ni wɔ fɛɛ wɔnaa ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Klɛŋklɛŋ miidamɔ Nii Blabi Jeŋge We shia fɛɛ naa nɔ kɛmiikpee mɛi fɛɛ kɛmiiba ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ nifeemɔ nɛɛ. Efeɔ mi akɛ tamɔ bɔ ni Gbɔbu Labi aye gbɛ kɛ wɔnyɛmimɛi ni ta tsoku anɔ kɛ Nungua Krowai anaa yɛ Oyibi kɛ nii yɛ tsiimɔ. Enina hiimeji yɛ hiimeji abɔ mli. No hewɔ ehiaa akɛ esa ni ato gbɛhe ni shia anyɛ aye emuu. Yehowa dromɔ naa, Nii We bii lɛ, majiaŋtsɛmɛi amɛkane be aahu lɛ, efeɔ mi akɛ jeee wɔ klɛŋklɛŋ nɛ, ni jeee wɔnaagbee hu nɛ, ejaakɛ gbɛhe lɛ saŋŋ yɛ ni esa ni ato. Shi ŋmɛnɛ, Yehowa dromɔ naa, tsɛmɛi nyɛɛɛ ato Abuakani Maŋtsɛ. Kɛ Abuakani Maŋtsɛ yɛ biɛ nɛɛ, ebaanyɛ ete shi ni ewo ehe nɔ koni mɛi fɛɛ ana. Ofainɛ nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ aha lɛ. Abuakani Maŋtsɛ. Ofainɛ ota shi. Ni ji Nii Bɔtɛi Agbogla the third. Nii Bɔtɛi Agbogla the third. Lɛ ji mɔ ni damɔ Nii We bii anaa yɛ Nungua Maŋkralo maŋ ni ji Oyibi. Egbɛi ni ekome ni ji Abuakani, lɛ ji mɔ ni edamɔ maŋ naa yɛ jɛmɛ. Kɛkɛ yɛ jɛmɛ wɔyɛ Naa Bɔtele Fɔenyɛ. Naa Bɔtele Fɔfɔenyɛ ni ji enyɔ nɔ. Ofainɛ kɛ oyɛ biɛ nɛɛ, ni owo ohe nɔ fioo. Yɛ jɛmɛ wɔyɛ Nii Bɔi Laweni Kakalɔ. Nii Bɔi Laweni Kakalɔ. Ofainɛ kɛ oyɛ biɛ nɛɛ. Nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ kɛha lɛ. Wɔyɛ Naa Bɔkɔ Ɔdibaayɛ ni ji enyɔ nɔ. Naa Bɔkɔ Ɔdibaayɛ lɛ ji Ɔdibaayɛ Manyɛ. Naa Bɔkɔ Ɔdibaayɛ, kɛ oyɛ biɛ, wo ohe nɔ. Fɛɛ fɛo, fɛɛ fɛo. Wɔyɛ Asafoatsɛ Bɔtɛ Abrusu. Asafoatsɛ Bɔtɛ Abrusu. Efeɔ mi akɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ, no ji nɔ ni efeɔ. Ni kɛ ato bo maŋtsɛ aloo manyɛ kɛjɛ mumɔ mli lɛ, belɛ ebaaa nɔ. No hewɔ ni enɔ eyafee naagbee kwraa kwraa kwraa. Wɔshia manyɛ. Naa Okromo. Ofainɛ owu. Bible lɛ kɛɛ ni oyɛ onyɛ musu mli tɔɔ, mile bo kɛ ogbɛi. Ni oyɛ onyɛ musu mli tɔɔ, mile bo kɛ ogbɛi. No hewɔ lɛ ji bibioo kwraa, shi lɛ ji agbo ni yɔɔ mli fɛɛ. Nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ wɔhaa lɛ. Wɔbaada Yehowa shi. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ, Yehowa dromɔ naa kɛ tsɛmɛi ahewalɛ naa, wɔyɛ Asɔŋɔfua flag. Aflaŋai, ni ji kɛ oba Nungua, wɔyɛ aflaŋai enyɔ. Wɔyɛ Tsilefua aflaŋai, ni wɔyɛ Asɔŋɔfua aflaŋai. Eji gbɛhe ko ni emli kwɔ waa diɛŋtsɛ, ejaakɛ kɛ maŋ baafã, maŋ baafã, kɛ aflaŋai fã pɛ, belɛ wɔle akɛ maŋ efã. Ni yɛ he ni aflaŋai baanyiɛ, yɛ ofɔmɔ naa hu obaana akɛ shi belɛ Asɔŋɔfua aflaŋai yɛ he ni enyiɛ nɛɛ, hewɔ esa ni ofata ta he yɛ jɛmɛ. No hewɔ tsɛmɛi ni webii lɛ, ni amɛkwɛɔ nɛkɛ aflaŋai nɛɛ nɔ kɛhaa Nungua maŋ fɛɛ, Yehowa dromɔ naa amɛna aflaŋaatsɛ ni ebaadamɔ aflaŋaa gbɛjianɔtoo, ebaakwɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ ni eboss ji Shipi Lokpo Kakai. Yɛ ni wɔshɛ matsɛ wɔnyɛmi lɛ, aflaŋaatsɛ Bɔtɛ Opinta. Nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ, nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ. Nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ kɛha lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, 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 nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔbaada Yehowa shi akɛ gbɛhe ni esa ni ato kɛjɛ blema fɛɛ ni wɔnako lɛ, Yehowa dromɔ naa wɔmiito fɛɛ kɛmiiba. Efee mi akɛ he ni wɔshɛ bianɛ, wɔnyɛmimɛi ni ŋmɛnɛ ni Yehowa dromɔ naa ni afɔ amɛ mu lɛ, wɔbaakɛɛ ntsɛ gbɛ wɔbaaba hiɛ, fɛɛ wɔbaaba hiɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ni ji Abuakani Maŋtsɛ Nii Bɔtɛ Agbloga, ofainɛ oba hiɛ. Abuakani Manyɛ Naa Bɔtile Fɛfɛ Onyɛ, ofainɛ oba hiɛ. Ɔdibaayɛ Nii Bɔɛ Lawɛni, Nii Bɔɛ Lawɛni, ofainɛ oba hiɛ. Kakalɔ Naa Bɔkɔ Ɔdibaayɛ, Naa Bɔkɔ Ɔdibaayɛ, ofainɛ oba hiɛ. Asafoatsɛ Bɔtɛ Eduwusu, ofainɛ oba hiɛ. Eduwusu, ofainɛ oba hiɛ. Aflaŋaatsɛ Bɔtɛ Opinta, ofainɛ oba hiɛ. Ofainɛ oba hiɛ. Agbɛnɛ wɔmanyɛ, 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 wɔmanyɛ. Nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ aha wɔmanyɛ, wɔmanyɛ, wɔmanyɛ. Naa Okromo, ofainɛ oba hiɛ. Obaatsɛ yɛ osɛɛ nɔ. Obaana onabii. Efɔŋ ko ni naŋ bo. Yɛ ni wɔshɛ biɛ nɛɛ, wɔbaatsɛ Nungua Maŋkralo Jaasetsɛ. Nakai nɔŋŋ wɔbaatsɛ Jeŋwe Shia Jaasetsɛ. Ni amɛfita he. Ni shɛɛ wiemɔ ni maŋ yɔɔ kɛ amɛhamɔ, kɛ ŋaawoo, kɛ hewalɛwoo wiemɔ ni akɛha amɛ. Amɛka kita fɛɛ yɛ Kpowulu nɔ. Amɛka kita fɛɛ yɛ Kpowulu nɔ. Agbɛnɛ wɔbaatsɛ Nuumo Osei. Nuumo Osei, ni ofata, obi kɛ onabii. Ni ŋaawoo wiemɔ kɛ hewalɛwoo wiemɔ ni akɛha amɛ. Nɔ ni yɔɔ daa nɛɛ pɛ ji akɛ maŋtsɛyeli mli lɛ, kɛ atoko bo maŋtsɛ, aloo atoko bo manyɛ, aloo ahako bo gbɛ eko lɛ, kɛ onyiɛ sɛɛ, esoro bɔ ni oyɔɔ aha. Ni kɛ nɔ ko yaa nɔ hu, esoro bɔ ni onaa lɛ. Shi kɛ ato bo hu lɛ, gbɛnaa hu yɛ nɔ kroko kwraa. Ofainɛ ojo nii ni yɔɔ kotoku lɛ mli. Gbɛnaa hu yɛ nɔ kroko kwraa. Ni nɔ ko yɛ je lɛ mli. Ni nɔ kroko yɛ je lɛ mli. Ni nɔ kroko eko yɛ je lɛ mli. No ji maŋtsɛyeli. Nibii etɛ ni ji nɔ kroko, nɔ kroko kɛ nɔ kroko eko ni yɔɔ maŋtsɛyeli mli lɛ, ni yɔɔ je lɛ mli lɛ, no ji nɔ ni obaana kɛ ohiŋmɛi kɛ ato bo maŋtsɛ. No hewɔ tsɛmɛi baatsɛ lajɔ kɛwo nyɛ daa, ni efee nɔkwɛmɔnɔ, aloo ko baabu ohe. Klɛŋklɛŋ, Maŋkralo Jaasetsɛ. Gbɛi baaha Nii Blabi Jeŋwe, Nii Webii shia fɛɛ Jaasetsɛ. Jaasetsɛ Nii Bɔkete Ewulu. Nyɛyiwaladɔŋŋ waa. Klɛŋklɛŋ, wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi. Agbɛnɛ, kɛ ŋaawoo titri ha wɔbii lɛ, asafoiatsɛmɛi, kɛ maŋtsɛmɛi, kɛ manyɛmɛi, kɛ Naa Oklomo, ni be ni eyɔɔ musuŋ bebeebe lɛ, manyɛ ni ŋmɛnɛ wɔjie lɛ kpo. Nyɛtswaa nyɛdɛŋ shi kpo waa, nyɛhaa lɛ kɛfee fine. Kɛ agbɛnɛ wɔshidaa kwraa ji wɔtsɛ, Kpɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ. Wɔda lɛ shi waa. Ejaakɛ epia wɔ, nyɛtswaa nyɛdɛŋ nyɛhaa lɛ. Epia wɔ yɛ nibii fɛɛ ni wɔmiifee mli, wɔfeɔ nɛɛ mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni he hiaa wɔ, kɛ wɔkpa fɔ ehiɛ nɔ, eku eku lɛ, ebaatao eha wɔ bianɛ nɔ, wɔkpa fee nɔ. Ni wɔ klɛŋklɛŋ manyɛmɛi, mawo nyɛ ŋaa bibioo ko. Ŋaa bibioo ni mawo nyɛ pɛ kɛji, kɛ mɔ ni oyɛ subaŋ ko, ni ji mɔjɛmɔ subaŋ, loo abuumɔ subaŋ, jeee ni okɛbaaye manyɛ nɛɛ, wɔmiikpa fai fioo. Atsake ogbɛi, ni atsake ogbɛi pɛ, atsake osubaŋ hu. Wɔmiikpa fai. Wɔsumɔɔɔ manyɛ ni jɔɔ mɔ, ajɛɛɛ mɔ, ni abaama wɔhiɛ gɔnti yɛ social media loo yɛ kɔɔyɔɔ mli ni ajɛ, dabi. Wɔtaooo nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ. Wɔtaooo eko kwraa nakai. Wɔna amanehulu kɛ jɛmɔ jogbaŋŋ. Shi wɔheɔ akɛ wɔ mɛi ni wɔto nɛɛ lɛ, jɛmɔ eko baŋ mli, ni ebaŋ mli hu. Nyɛyiwaladɔŋŋ waa. Efeɔ mi akɛ maŋtsɛmɛi hu, mi hu mawo nyɛ ŋaa bibioo ko. Ŋaa fioo kɛkɛ ni mawo nyɛ pɛ kɛji, maŋtsɛmɛi, te amɛ komɛi yɛ ni kɛji ato amɛ maŋtsɛ agbe naa pɛ, kɛ ena akɛ bo oba nɛɛ pɛ, ekɛɛ tsi, egate lɛ ŋa gblaŋ. Kaaba ni obanana mli. Wɔtaooo no eko. Nyɛkɛ bulɛ aha wɔ mɛi ni wɔto nyɛ, koni kɛ wɔna nyɛ, wɔna nyɛ ni wɔfua nyɛ akɛ oo, wɔmiishi wɔsɛɛ wɔmiiha nyɛ fiofio. Wɔ ŋaa fioo pɛ mawo nyɛ nɛ. Akɛ ekolɛ taflatsɛ shikpɔŋ hewɔ, kɛ ona omaŋ, onii lɛ ojaasetsɛ, loo owulɔmɔ, loo onii lɛ ni eba nɔ pɛ ni amɛ ni baashwie mɔ amɛle amɛ. Dabi. Wɔtaooo no. Ni jeee no hewɔ wɔto nyɛ. Wɔto nyɛ ni baawa Nungua maŋ, ni atswa maŋ ama shi, kɛ Jeŋ We ama shi, ni wɔya wɔhiɛ. Tswa omanye aba. Efa onuma na ba shi. Tswa omanye aba. Ogbee afee ekome. Tswa omanye aba. Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, hii kɛ yei, bii kɛ hɔi fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Be babaoo ni Yehowa Nyɔŋmɔ eŋɔ eha wɔ, ni eŋɔ ŋmɛnɛ gbɛ nɛɛ eha wɔ. Wɔtsi wɔhe kpe, wɔshã wɔhe afɔle, wɔbata shi, wɔyɔse nɔ ni yaa nɔ. Wɔtsɔmɔ odasefoi. Awie wiemɔi ashwie wɔtoiiaŋ. Wɔnu. Shi eshɛ ehe nitsumɔ. Mɛi fɛɛ ni awa amɛ ŋaa ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ akɛ amɛŋɔ sɛŋmɔtso lɛ amɛtere lɛ, kɛ shiwoo ni awo lɛ, akɛni wɔfee odasefoi lɛ, kɛ amɛgba jwɛi lɛ, wɔbaaŋɔ kaimɔ wɔkai amɛ akɛ jeee nakai shiwoo amɛwo wɔ. Nungua ni ji Nungba efã. Efã yɛ gbɛ gbonyo nɔ. Shi efã yɛ gbɛ kpakpa nɔ. Efã yɛ ekomefeemɔ jwɛŋmɔ he. Efã yɛ nilee ni wɔba kɛ Yehowa Nyɔŋmɔ dɛŋ. Esa akɛ wɔfee ekome bɔ ni afee wɔtswa Nungua kɛma shi. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛba. Jeee atsɛre pɛ. Tumɔ kɛ wuɔ bɛ shidaa. Shi moŋ Nungua maŋ muu fɛɛ kɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛsɛɛ ko kɛ shia yaa. Efee shade. Kɛ nyɛtɛ efee hiɛnɔ kpakpa kamɔ. Kɛ nyɛtɛ efee juromɔ kɛ shika hamɔ. Kɛ nyɛtɛ efee suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ. Mɛni hewɔ wɔ? Tswa omanye aba.